na imbaga bigat tayo amin kakabsat. Intayo kad kadwaen dagiti si sa Santo Niño nga mangidaulo ti misa tayo itangal daw. Kastamet dagiti mangipaay ti misa pagyaman ni Flor de Lisa Benitez, Mr. and Mrs. Henry Masanda, Benilda Kulong and family. Pagyaman ni Ricky Velasco, Victoria Aloyen and family. Pagyaman ni Cecilia Manzano. Pagyaman dagiti ado aparabor ni Natividad Kulong. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti grasya na po tayo Kristo, ken tayo ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakiranaw ti Espiritu Santo ti yadda kuma kada kayo. Ti sao mangted ti biag, ti sao imay kada tayo, ti Apo, ken ti sao agtultuloy nga idalan na tayo, iti panagdaliasat tayo nga mapan ti pagarian ti Dios. Bigbigan tayo nga urod nga muna dagiti basbasol tayo, tapno may kari tayo kadagiti misteryo, arambakan tayo. Kuna tayo, konpesarak, iti Dios sa man nakabali namin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak na kabasulak, iti panunod sao ramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko launay. Isong agpagpakaasi ken Santa Maria, nanayon na Birhen, kadagiti amin angeles ken sa santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi da kuma iti aput tayo a Dios. Kasya na tayo kumati man nakabali na Dios, makawanin na dagiti basbasol tayo, ipan na tayo tibiyag nga agnanayon.
Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat, when Apo mga sikat. Gloria iti Diyos, sinikangatwa. Gloria iti Diyos, sinikangatwa. Gloria iti Diyos, sinikangatwa. Gloria iti Diyos, inikangatwa. Ganito'y nagkakapya kadagiti tatawa na imbati panagnaknakem na ibunan nagdaka itanog daka pagrukbaban daka daydayawan daka agiamat kamken ka gaputin na indaklan na dayamo Diyos na'y langitan na ari, Diyos sama man nakabali namin, ket sikap umi Jesu Kristo, bogbog tong nga anak, Diyos nga apo kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, inikangatwa. Gloria iti Diyos, inikangatwa. Kadagiti basbasul ti lubong kaasyan na kami, kaasyan na kami, kadagiti basbasul ti lubong aten
iti Diyos, inikangatuan. Gloria iti Diyos, inikangatuan. Yan tangay siksika, o Heso Kristo, di nasantuan. Siksikat iwapo, siksikat ikangatuan, ititimpoyong ti Espiritu Santo, et iti gloria iti Dios, Amen. Gloria iti Diyos, inikangatuan. Gloria iti Diyos, inikangatuan. Iti Diyos, inikangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Kumararag tayo, o Diyos, si parang mutipudno nga insurum kadagiti na iwawa, tapno iturong mo iday ti dalan mo. Ipay mo kadi tadagiti na ikameng tina Kristyanuan na pamati, laksiten dati amin na maibusor iti pamatida, ket mayatada iti anurutenda, gapu ken Kristo nga anak mo ken apumi, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, yidin puyog ta Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga wanting gana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Kuna ti Apo, mayarig ti saok iti tudo ken niebe nga agtinag manipod langit. Ket si buganda ti daga, pagtubwen na dagiti mula, mangtedda iti bukel abin-i ken taraon. Kastanto met dagiti sao nga ibalikas ko. Aramiden danto nga aramiden dagiti planok. Tungpalen danto dagiti amin anang ibaunak. Ti sao ti Apo. Agbunga ti bukel nga agdisto iti nadameg a daga. Sarungkaram ti daga ket mangyeg ka iti tudo, ket pagbalinem a nadameg ken nabaknang. Napno iti danom dagiti karayan mo, ket pagbungaen da ti daga, kastoy ti panang taripatum ken kuana. Danumam dagiti na arado atalon, ket padamegem ti daga. Arbisam tapno lumukneng, ket padakelem dagiti mula. Adu nga apit ti paay ti kinaimbag mo. Iti sa dino man napapanam, adu a bendisyon ti ited mo. Napno dagiti pagaraban kadagiti nalukmeg nga animal, at darag o kadagiti bakras ti turod. Nasaknapan iti kardero dagiti pagpasturan. Nakumutan iti trigo dagiti tantanap. Agkakantaken agdidirida, asiraragsak. Ti may basa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Ibilang ko ati sa gabayan tayo ti daytoy ngagdama abiyag, saan na may pada ti gloria, may parangarang to kada tayo. Si gagagar ti amin na parswa, magururay ti panangiparangarang ti Diyos, kadagiti anak na. Tanay tuding agbalin nga awan serserbi, ti amin na naparswa. Sana gapu iti kabukbukudan da pagayatan. Kasta tinagayatan ti Diyos, apagbanagan da. Nupay kasta, at daday to'y anamnama, at danto aldaw,
amawaya-wayaan metlaing ti amin na parswa, ti nakatagabuanda apanagrupsa. Ket may ranod danto iti nagloryaan na panakawaya-waya dagiti anak ti Diyos. Tammo tayo ngagpapanita, agas asog ti rigat ti amin na naparswa, akas ti panagrigat, ti agpasikal, ngem saan laeng ati amin na naparswa. Uray datayo nga daan ti Espiritu, kasumuna sagot ti Diyos. Agasog tayo met, iti nauneg tayo bayat, ti guray tayo iti panakabalin kada tayo ti Diyos, nga naknaken iti panangwaya-waya natin pero akinatao tayo. Ti sao ti Apo. Ti Apo ti adda kada kayo. Daytoy sumaganad na daw tinasantuan na Ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Pimanaw ni Jesus iti balay ket napan nagtugaw ti igid ti danaw tapno mangisuro. Gaputa duunay ti tao ngay maribungbong ken kuana. Limugan ti bilog sa nagtugaw. Nagtakder dagiti tattao iti takdang. Inaramat na dagiti pangarig ti panangisuro na kadakwada iti adu abanag. Kinunana, adamay sa tao anapan nagpurwak iti bukel. Idiyagi purpurwak nagdiso ti sumagmamano a bukel, iti igid ti dalan ket tinuktok dagiti tumatayab, adda sumagmamano a bukel a nagdiso ti kabatuan a basit laeng ti dagana. Gapu tanarabaw ti dagana, nabiit a nagtubo dagiti bukel, idi makatangkayagen ti init, nalaylay dagiti a pagtubo a mula ket nagangoda, adagos, agsipod ta di unay nakauneg dagiti ramutda. Nagdisumet ti sumagmamano a bukel, ti yan dagiti siitan a mula, adimakkel ken nang lepes kadakwada. Ngem nagdiso ti dadduma a bukel iti nadameg adaga, ket nagdawada, ada nagdawa iti sangagasot, adamet inemapulo, ken adapay tallopulo. Inggibos ni Jesus, dungeg nga rod, ti siya sinuman nga daan panakaawat. Napan dagiti adalan ken Jesus ket sinaludsudda, apay nga ramatem dagiti pangarig nagsauka kadagiti tattao. Simungbat ni Jesus, naited kada kayo ti panakamo kadagiti palimed ti pagarian ti langit. Ngem kadakwada saan? Tatiaddaan may kantupay iti adado tapno agsubsubraan. Ngem ti awanan uray ti basit nga daken kuana may katupay. Daytoy ti gapuna nga ramatek dagiti pangarig no agsauak kadakwada. Takumit kita da ngem di da makailasin. Agdangdengeg da ngem di da makangeg wenno makaawat.
iti kamasta matungpal timpad to ni Isayas may papan kadakwada. Dengeg kay tula adengeg, ngem di kay makaawat. Kita kay tula kita, ngem di kay makailasin. Agsipod ta natangken ti ulo dagitoy at tao. Sinulatan da dagiti lapayag da, ket inkidem da dagiti matada. Amangan no makakita ken makangeg da, ket makaawat da, ken amangan no agsublida kanya kunati Dios, ket paimbagek ida. Ngem nagasat kayo, ta makakita dagiti matayo, ken makangeg dagiti lapayag yo. Laglagi penyo nga do a propeta, ken daddo mapay at tao ti Dios, tinagtarigagay a kumita kadagiti makita yo, ngem dida makita. Ken dumngeg kadagiti mangeg yo, ngem dida nangeg. Dengkin yung arut, ti kay papanan ti pangarig, may papan ti agmulmula. Dagiti dumngeg ti sao, may papan ti pagarian, ngem di da maawatan. Mayarig da ti bukel, nagdiso ti igid ti dalan. Uray ti managdakdakes, ket rabsuten da ti naimula kadakwada. Tibukel nagdiso iti kabatuan, iladawan na dagiti tattao asiraragsak nga umawat iti mensahe, apaman na mangegda. Ngem saan nga umuneg ti sao kadakwada, ket sanda nga agbayag. Isut gapuna maupay da adagos no dumteng ti rigrigat ken panakaidadanes, gapu iti sao. Tibukela nagdiso ti kasisiitan, iladawan na dagiti nakangeg ti sao, ngem dagiti pakaringguran ti daytoy abiyag, ken ti panagagom ti kinabaknang, lepesenda ti sao, ket dida agbunga. Tibukela na imula ti nadameg kadaga, iladawan na dagiti dumngeg, ken makaawat iti sao, ket agbunga da. Ada makay bunga ti sangagasot, ada makay nemapulo, ket adapay katallupulo. Ebanghelyo ti Apo. Ay bag nga bigat tayo kakabsat. Good morning. May katlo nga Domingo kitata, kanayon lata nga bakante deti aditi sango nga tugaw. Dagbunyag manen, ami, naganayon nga bakante, apay kagurguradak, nida kayat nga siga na po. Nagpintas ko mano, punwen yung nga muna dagiti tugtugaw dito isango. Hello? Sinot nakimisa di Domingo, kada kayo. Tayag na ima na, ako naglalaing dahan, palakpakan tayo tibagbagi tayo. May gadwa, nga sa lutsod. Anya ti napintas nga mensahe na di Ebanghelyo di Domingo. Aditan na pukaw da aminen. Ya, nya ti mensahe na di Domingo. Umay kayo, tuloy umay kayo. Ni awan ti makaituloy, umay kayo, da kayo anabanbanog, ket paginanaen kayo. Alaen nyo ti sangul ko. Nagmayat ya. Apay nga dinamag ko dayjay kakabsat, gaputa day takot sao ni Apo Jesus. Ket kuna ti Ebanghelyo tayo itata, dengeg kay tulang nga dengeg, ngem di kay met makaawat. Hay Apo, di da mo makaawat gayam. May dan sa malagtugtugaw ti simbaan. Sapul kumaga, after 1 week, still in your memory, iti sao ni Apo Dios. Dati sao ni Apo Dios, ket isu ti kapatgan, iti biag tayo. Yan, dati sao ni Apo Dios. Dati ti bagana, ti Ebanghelyo tayo itata. Nakamula kayo na po? Nakaraep kayo? Hanpay? Hangkay pa'y nakaraep? Nagpigsa ti tudo di kalman, apay nagginit ito yan nyo. May kalman na panak Yesuyo, na panak ng bless, nakitak nga do dagiti agraraep ti taltalon, na mok nga da irigasyon da di tatagudin.
Dadon, nga ganida malpasen nga mulaan. Kada iti man ti pangharig ginusar ni Apo Jesus kada tayo ti daytoy nga aldaw. Ti agmulmula iti napintas a bukel ken dagiti nagdiswan iti dayta nga bukel. Yan yatip kuno na ti pangharig tayo kakabsat. Nya daytoy nga bukel ket isu ti hello. Ay dumdum ngegdangam di da mo makaawat. Daytoy nga bukel ket isu ti sao ti Dios. Ket sino man nyamet daytoy nagdiswan na. Nyamo daytoy nagdiswan na. Datayo ti puso tayo daytoy ti nagdiswan daytoy nga bukel. Mabalin nga kunayo, nyamet dayta ngagtaltalo nen, apan namot ipurwak di niya kababatuan, kasisiitan, di mapagpagnaan. Well, no hantay nga dalen, kaya talaga ang apay nga dilawin tayo, adi manalon. Yung nagmayat gayam ti kay papanan na daytoy, idi dayta nga panawin ni Apo Jesus, awan mo ti kinileng nga kaskada tayo tata, nga nakileng ti talunen tayo. Laglagi pa tayo nga dayta nga lugar Middle East, mostly kad anya dayta nga lugar disyerto. Kadagiti agtaltalo ni dirugyanda, idi napanday ti dayta nga promised land, awan ti kinileng disyerto pay, so kadagit nagmula da pasaksak. Kumpormin ti pagdisuan na. Yung nagtubon to, kay isunto ati apiten da. Ayan, nalayo na po. Nga madagayam tinayunig nga kay papanan na, nga daytoy nga bukel ket napintas, daytoy nga sao ti Dios ket napintas, ket ited na kadagiti amin nga klase iti tao, awan pilpilyen na. Iso nga tayo awagan tayo ti simbaan tayo nga Katoliko, amoyo ti kayat nga sawen ti Katoliko apo? Amoyaw. Katoklikaw, amoyaw. Katoliko, amoyo ti kayat na sawen nga ti simbaan tayo ket universal na isaknap. Awan pilpilyen na hanangay baga, ti Katoliko laeng ti mapanjilangin tayo nagganas no Katoliko laeng. Inikalman kit kita gimpus dada tayo gayam ket number 14 kadagiti amin nga pagilian nga kaadwan ti Katoliko. Number 14 tayo ti number 1 ket Vatican City, 100% nga Katoliko da amin di Vatican City. Manutao na less than 1,000 nakurang lang nga 1,000 Katoliko da gayam amin. Residence dagiti residence. Okay, universal. So dahiti sao nga rod ni Apo Dios kada tayo inted na kadagiti amin. Anya man ti relihiyon mo, so we cannot claim mantay nga ibaga nga datayo lang ti may salakan. Gaputa ti sao ti Dios ket i-penetrate na amin ti biag tayo. Malagipyo di kinuna ni San Pablo that the word of God is like a two-edged sword. Tay kampilan nga duati tadem na nga salputen na iti amin. Nayay ti kinunana ti sao ti Dios. Kitanya ti serbi ti sao ti Dios kada tayo. No agtutungtong kayo di balayaw. Iti idiun unana nagtutungtong kayo ket sao angket din. Agsasao kayo angket din apo. Hello. Wala pa'y umal kay mo amin ay. Nagbalid na mo nga umalan. Nga mitatanog tutungtong kayo kasano? Messenger. Ibagam jiriknam ket teksam da di kaabay mo. I-text mo di kaabay mo di kaririknam. Ang edin tatanti oson. Nga medi you use word to communicate. Kada ito'y matinusar ni Apo Dios tapno maki sao kada tayo. Ti sao kakabsat ket isu tinangted ti biag. It gives up life. It gives our world. Ya, pinarswana ti lubong tayo. Daytoy nga sao. Alagip tayo pa kakabsat. Sino ti makalagip di daan at tulag in the book of Genesis. Nya ti kinunana di book of Genesis.
ti libro ti Genesis. Idi parswaan ti Diyos ti lubong tayo. Anya ti sauna. Hello? Nagado na tiliwanan nga katolikon nga nagbabasa ti Biblia. Let there be light. Yeah? Let there be animals. Let there be man. Kidimbaga ti Diyos daytoy nga sao ay naparswa ti lubong tayo. There is life in in this world. Imay tayo gapo ti sao. Una na pa'y ket inspurwana iti Espiritu Santo ket naadaan tayo iti biyag. So the word. May kadwa, daytoy nga balikas daytoy nga sao ket imay ti Diyos kada tayo. Nyamanen ti balikas nan, idimay ti Diyos kada tayo. From the Gospel of St. John. Hello? Hala, pakawanin na kay ni Apo Diyos, da kay nga katoliko, nang ti Biblia. Let there be, kuna namanen ket the Word became flesh. Ti sao ket nagbalin nga tao. Ket daytoy nga sao imay nakapagtaeng kada tayo. And this word is God. So ngay may ti Diyos kada tayo babaen manen ti sao. Yeah, daytoy nga sao. And this word continues to be with us. Adda nga kanayon kada tayo gapu ti Espiritu Santo. Ni Apo Dios agbibiyag kada tayo babaen ti daytoy nga sao. Amen. Hello. Dayem mo na nang tibiyag ti lubong tayo daytoy nga sao. May kadwa imay ti Dios kada tayo babaen daytoy nga sao. May katlo daytoy nga sao ket nang ti pamati. Inikan na tayo ti pamati, inikan na tayo ti namnama, inikan na tayo ti ayat. Faith, hope, and charity. Because of the word nga nagbalin nga tao ni Apo Jesus, imay kada tayo. So nga nagpatig kakabsat daytoy nga sao, nga imay kada tayo. Dating tukit daytoy nga manalon nga sao, ket adda kada tayo. Amin. Ket rumbeng nalaeng daytoy nga sao, to share. Intayo met idanon itipada tayo nga tao daytoy nga sao. I remember ti dakpay ti maysa nga parokya ket nagsermonak may panggep ti generosity, the multiplication of loaves. Mano ti pinakan ni Apo Jesus ti multiplication of loaves? More than 5,000. So according to study, ada ti balon dagiti tattao ngem sanda kayat nga irwar ti balon da. Malaksid ti maysa. Sino da dyan ang irwar ti balon na? Tay ubing. Mano ti balon na? Dua nga ikan ken 5 nga tinapay. Ken nagadu balon di ubing ti tinapay idi ken nagdakkalan. So dua ti klase ti tao nga nakita di nasurok nga 5,000 nga imot ken di may maysa nga ubing nga managparabor. So before nga malpas di sermon kunak kanyada, next Sunday, if you are really generous, ket saan kayo nga imot, mangitugot kay to ti daton nyo para kadagiti marigrigat. Wow. When apo, kung nakakanumot when apo, the following Sunday, dinamag ko sinot nang itugot itibalon na nga para tinapanglaw, nga daton na para napanglaw. May maysa nang itugot, tirigan na ubing tinang itugot. So nga kunak kadakwada, saan nga si mamay kada kayo ti sao ti Dios, nagtalinaed kayo nga imot. Di ko impos da kun di Facebook, kuna data nga padi nga imot kami. But the word of God has changed the parish, binalbaliwan na di parokya. From becoming an imot to becoming a generous parish.
So dahil iti nagmayat nga sao ti Dios. So we have to share also the word of God. Kadependen tulat tamot ten adyo pagdisuan na kan dependemet kada tayo. Takinuna ni Apo Jesus upat ti klase ginagdisuan daytoy nga bukel. Barbareng han kayo nga dadyo umuna. Dadyo umuna nga nagdisu di mapaypayatan, mapagpagnaan ti tattao nga hindi tumangkayag ti inik tinuktok ni Martinez awan pulos nagtubo. Kaya rigan na kano dagitoy iti agda mga panawin tayo dagitay nagpabunyag ti Katoliko nga midi napanti sa bali nga pamati nga binalbalatong da nalpas simurot dan nagbalbaliwen nga sigodan wano saan adda dagiti nanangawis kadakwada nga garamid ti dakes napanen simurot dan napukawen tay sao ni Apo Dios. Wano da may kadwa nga kunada, may kadwa nga nagdiso ti kabatbatuan nagtubo met basit. Kalpasan na timang kayag ti init nakset nga sigod parparawpaw nga pamati. Malagip po dati may isa nga kailyak di San Esteban nga napukaw di baybay mangalap da itoy. Napukaw di baybay, nasurukan makabulan ang damabirukan, ingkararagan dan di karharuhana. Bigla nga simbangpet, datoy nga mangalap. Idi sumangpet, nakitam ti panagbalbaliw ti biyag na. Napan nagkumpesar kan na pupadi, napan nagkomunyon kan na pupadi, makimismisa di Domingo, kalpasan ti makabulan, nalipatan na lang ni Apo Dios. Apay kunayo Apo nga nagsubli after 1 month dagayam nakasalaw nga barko ken kuana kaya nakasalaw nga barko intugot na ingana di Japan na mabalin nga pan ibabalatan so nga nasuro nga makabulan kita muna baro ti biag na ngem nagbalbaliw ay parparawpaw ningas kugon isu ti bukel nga nagdisu di jay kabatbatuan di may katlo nagdisu ti kasisitan. Ngem kuna ni Apo Jesus adu ngamin ti pakadandanagan na itibiyag na adut pakariribukan na mariribukan ti kanen na nubigat so nga 7 days a week ket apan nagtrabaho malagip yu pa jim baga di Domingo ti trabaho na ket kobrador ti weteng 7 days a week ngem dimot bimma nang niya harota kumita basit itayanan tumelaeng zero balance nga kanayon. So, agtrabaho tayo, adot pa kaseknan. We forgot the word, but it did not change our life. Panabinalbaliwan, tibiyag tayo. Dito may kapat, wow, barbareng may sakada kayo dito, wano amin tayo. Tayo nagdisuti na dameg nga daga. Kaya nagdisu dito nga nadameg nga daga, nagtubo, nagrangpaya, ingana nga nagbunga iti ado. Dahil tatibalikas ti Diyos kumati panagbiag tayo kakabsat. Hantayo nga may kat nga damot dagiti talo nga nagdiswan ti biag tayo. Ya, adamot daytoy madaldalanan, bato, ken siit ti panagbiag tayo. But those are challenges of our life. Tapno intayo ipapauneg ti panakairamot tayo iti pamati tayo. Ket balbaliwan na ti wagas ti panagbiag tayo. Well, kasano nga rod nga rumangpaya, dito nga bukel ti panagbiag tayo. Very practical Apo, very practical. Haan nga rumangpaya, ti bukel, ti pamati, ti balikas, ti Diyos, ti biag tayo. No, saan tayo ngagbasa ti Biblia? Bagsak tayo nga Katoliko. Tawanan, ya? So, agbasa tayo ti Biblia, dahil ti number 1. Kasanong kumangagtubo ti bukel, no awan met gibukal di jay biag tayo. No awan met ti sao ti Dios. So nga rumbeng unay nga ipateg tayo ti sao ti Dios. Babayan tin tayo pa nagbasa, malagip yu pa, dito isaman ng ibagak din. The first thing you do when you go home today, ikaten nyo di tapok di Bibliayo, ta sigurado nga nakataptapokan. Ingkay punasan amin. Ya? Mabali na po. Into no sumaruno nga Domingo, rugyan nyo ti may nga chapter. Tapno kanayon kayo ngagbasa ti Biblia, ikabilyo jay CRyo. Di Biblia, tanog tabbel kayo, at idog ti mabasa yo di Biblia.
Kunada no, pangkati hotel, adda ti Biblia di abay ti lamisaan, tapno sakbay ka maturog kat agbasa ka. Daya ti kunana no, apay nga da Biblia, di yan ti pagturugan di hotel. Nga ikam amin ti Biblia, di kusina, ikam ti Biblia di kwarto, di CR, di sala. Ta every time nga wanter aramidam instead ngagpe-Facebook ka, basaem ti sao ni Apo Dios. Ta saan nga umuneg ti ramot na ti sao ni Apo Dios, no saan tayo nga rugyan nga basaen. That is the first move that the Word of God will enter in our life. May kadwa ket dumngeg kayo mat, dengeg kayo nga dengeg, di kayo makawawat ko na ti Biblia tayo. So kano may kayo nakimisa, alaket anagen nyo mat, da manggegan nyo nga sao ni Apo Dios, saan ngagtungtunga nga, bayan nyo latan nga sa bali ti bagbaga, da mangbasbasa. Ano na dumag sa bali ti bagbaga na niya mangbasbasa, baliwan na, da nakasurat. Hindi nagmisak na minsan, nagbakasyon at Hawaii, nagmisak after the mass. May sa ti masidag kanyak, Father, I want to clarify something about what you said in the Bible. Kung ay nakigtutak pa'y, naglaing ti Biblia, agbabasa ti Biblia. Tay may sa nga bakit dita sigay, awan ti makabael nga pastor nga maki-debate ken kuana apay, nalaing ti Biblia, katoliko datoy, nalaing ti Biblia, nalalaing pay ngam dagiti sumagmamano nga papadi nga sadot nga agbasa ti Biblia. I'm telling you the truth. Adon dagiti na masaduton nga agbasa met nga padak nga padi. So we read the Bible because that is the Word of God. Kuna nga ro di San Jeronimo, ignorance of the Bible is ignorance of God. The most ignorant religion in God ida tayo nga Katoliko. So it is a challenge kada tayo amin tapno grangpaya agtubo daytoy nga sao ti Dios rumbeng launay nga agbasa tayo ti Biblia. Amen. Mabalin na po. Yalaan mo baka na kayo man dati dumdumngeg nga makawawat ko na ti Biblia. Sapay ko na tapno kabailan tayo met ngay biyag agrangpaya agbunga ti ado iti sao ti Dios kada tayo. Sapay ko matakasta. Tumakder tayo. Mamatiak iti Dios Ama man nakabalin amin. Anamasway ti langit ken daga. Matiak mete Espiritu Santo, pacek meti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnano dagiti sa santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, kedadatumed panagungar ti bagi ken biag agnanayon. Amen. Kararagas sa pasap, agbungan to ti ado, ti bukel amatnag, tinasaya at adaga, kakabsat itangal daw, iti panaglanglang tayo ti lamisaan ti Apo, idatag tayo kenkwana ragiti kasapulan tayo. Tapno na samsama iti panagtrabaho tayo ti pagarian ti Dios. Kuna tayo Apo denggem ti kararag dagiti tattaom. Apo a Diyos mi, idadawatan mi tinasaya at asalunat ni Santo Papa Neon. Dagiti obispo ken papadi mi. Tapnunan anay ti pisikal ken espiritual a pigsada, ang mga wit tinakayabanda a panagserbi. Dawaten mi ken kaapo. Managayat a Diyos, idadawatan mi ti pagilyan mi. Agtitinulong ko dagiti mangidadaulo kada kami iti local ken national. Tapno mapaduras ti ekonomiya, mapagkaykaysa ti gimong ken matangginayon dagiti nasaya at
kanawidan ti pagilyan mi. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggem ti kararag dagiti tattaom. Manangaasi nga ama, idawdawatan mi dagiti agsagsagaba akameng tigimong mi. Nangruna kadagiti masaksakit ken awanan gaway. Sagidem tirikna dagiti tattaom amang ted kadakwada iti liwliwa. Tapno maamiris da ti panakitabuno da iti makaisalakan nga inaramid mo iti sangkatawan. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggem dagiti kararag dagiti tattaom. Manakabalin a Diyos, idawdawatan mi dagiti amin nga agad-adal dito'y lugar mi. Agserbi ko ti adal da iti dadakkel da ken panagdoras da. Kas Kristiyano as sita talugod nga agserbi ken ka ken iti pada da a tao. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggem dagiti kararag dagiti tattaom. Agnanayon a Diyos, idawdawatan mi dagiti simminan a kakabsat mi. Iturong ko mati kaasim ti panakiranod dan ken ka, ken kadagiti sa santos mo iti nailangitan a pagariam. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggem ti kararag dagiti tattaom. Dawdawatan tayo met dagiti papadi tayo nga napan iti balasyo ti tao na nangruna dagiti napan ti Batikan. Tapno iti panagsublida kada tayo ket natalinaay na inkapyaan ken si kakarad kada nga makasubli kada tayo. Dawaten tayo ti Apo. Managayat nga ma dagiti dawdawat mi. Babaen iti saon balbaliwan ti wagas ti panagbiag mi ipapauneg mo ti panakaawat mi tapno masurutan mi ti dalan nga agturong ti panakaisalakan. Dawatan mi daytoy gapu ken Kristo nga Apo mi. Sampai kumatamay ka. Mabisin dito'y dagang agtarekam to ken ka. Pamararag tayo kakabsat at nadigiti nga daton tayo makayayot ti Dios sa manakabalin amin. Apo talyawam ka dagiti daton ti agdawdawat nga iglesia
kitipay mo amadegdegan ti kinasanto, dagiti umawat to iti dating nga Eukaristya, gapuken Kristo nga Apo mi. Ti Apo ti adda kada kayo, itagayo dagita puspusoyo, agyaman tayo ti Apo a Dios tayo. Puno na Apo amay kariket rumbeng, anong mikat pa kay salakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempo ken diso, agyaman kami ken kaapo na santuan nga Ama, manakabalin ket agnanayon a Dios. Tapinarsuam dagiti amin nga da, ket inornos mo ti panagsisinukat dagiti panempo. Inaramid mo ti tawa mayasping italadawam, ket intalek mo ken kuana, dagiti amin na nakaskas daw agapuanam. Iti kasta kasuno miturayan na dagiti amin na pinarsuam, kedaydayawen nakakadagiti aramid mo anaindaklan, gapuken Kristo nga Apo mi. Anansata makidanggay kami kadagiti anghel ken arkanghel, ikantami ti pakaidaydayawam, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios kadagiti amin, amin na paswan, ti langit ken daganap no, da iti pakaidaydayawam, usara iti kagatuan, madaydayaw ti Amay, itinagan ti Apo, usana, usana, usana iti kagatuan, usana, usana, usana iti kangatuan. Puno na Apo abika kinasanto ket sikat ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi ngarud ngi mo ta Espiritu mangpasanto kadagiti adaton. Tapno pagbalinem kadipay mo ida kada kami. Abagi ken dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isurisak bayawat na si ayat ti bagina tapnog tutuop, ngalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa 900 kadagiti disipulos na ket kinanana, alaan nyo ket mangan kayamin iti daytoy, tadaytoy ti bagi, kiso amay yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka. Saningted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen yu, ket uminom kay amin iti daytoy. Daytoy ti kalis ti dara, dara ti baruken nagdanayon at tulag, isa may buyat to, amay pay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan niya daytoy ang pangilaglagip iyo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Aliti daytoy, atin napay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis suminom kami. Parang ngarang mi, ipapatay mo. Yaay mo. Tigarod apo panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaysalakan.
Igyaman kam ken ka, timpay mo may kari kami nga daditi saklang mo, ketag serbi kam ken ka. Dawata mi apo tada kami amakira na ditibagi ken dara ni Kristo, pagkikaysain na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pem kadapo ti iglesia manay saknap ti sangalubungan, parerayem tayat na anadyasan. Laglagi pem met ni Leo Santo Papa mi, David William nga obispo mi ken dagiti amin a papadi. Laglagi pampayapo dagiti kakabsat biyamat maturo gasina namay ti panaghungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kada na iti sidong taranyag mo pakakitanda ken kay ti rupan-rupa. Dawatem mi apo tay pay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma may kari kamamin tiyag na naayon na biyag, ket makiranod kam to ganing kasatan na Biren Maria ng Inati Dios. San Jose, nagasat nga esposo na, kadagiti amin nga apostol ken sa santo, ket isuda nakapudnuan nagserbi ken kadito'y daga. Makikat kadua kam to, kadmet kadakwada, mangitan tanok, ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, idinimpuyog ta Espiritu Santo, irok na imikan kaman nakabalin nga Ama, iti amin na dayo ken gloria, tignanayon nga wanting gana. Datayuan na balakadan, kadagiti makaisala ka na pamagbaga, nadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, kunatayo, amami, ngadat sa dilangit, naraydayaw ko matinagan mo, domteng ko matipagariam, matungpal ko matinakim mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw dito'y, tikanan mi tipatinayin nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasul kada kami. Di nakamet baybayan, mandugot ti sulisog, isalakan na kam ket ti dakes. Nawatem mi ken kaapo ti salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Idem kada siyayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Babaen ti panulong tapan ng asim kada kami. Kakanayon ko malayang ti basol may lisi kami, kiniti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagas at anamnamayan mi, ken ti ay na Jesucristo nang isalakan kada kami. Wapo mi Jesucristo kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapu kanyaktitad ko kada kayo. San kada dagiti basbasol mi ti kitayem, no dikit ti pamati ti iglesia. Kas mayan nurut ti pagayatam, ipay mo kada si asiken kuana, ti kapyaken panagkaykaysa, sikang agbiag kinagari, tiagnanayon nga wanting gana. Kapya ti apu kang kanayon kumangadda kada kayo, ipay tayo ti kapya ti tumonggal maysa. Peace be with you. Kapya kanak. Ti Cordero ti Diyos, siya may kat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo na yaban, iti daytoy apadayana.
Isisa, simbahan sa karubahan, napili ang bukel, binhi ang punan, ay tukit luglugar, tisuwa kadagaan, nagrusing nagtubo, isut pang namnaman. Nakipasit ka, di akitakin, itet mo na iman, itet mo tiyempo, kan mag-imo ka sa bulan, tuawan ka kapsan, awan din maramidan, di may kamailan, sayang manong ngarunin kay taraknen, di kay baybayan, natay aming intay, pagtitinulungan, sa pulnat sibuk, nabak ng aganagan, kat anuntong metlae, hintay magraranudan. Makipasit ka, di akitakin, itet mo na iman, itet mo tiyempo, kat mag-imo ka sa bulan, nuawan ka kapsan, awan din maramidan, di may kagailan, sayang manong di kalugaran. Dinda panagdakkel, di na nagigitan, malagay, manalon na mangiwanwan. Nang aganagan, nananong metlae, tintay magraranudan. Makipasit ka, di akitakin, itet mo na iman, itet mo tiyempo, kan mag-imo ka sa bulan, tuawan ka kapsan, awan din maramidan, di may kamailan, sayang manong di kalugaran. Pagiliw na matmatang, kaharubayan, nagasat ka mo, adunang sa bulan, nuawan ka kapsan, awan din maramidan, di may kamailan, sayang manong di kalugaran, sayang manong di kalugaran. Kumararag tayo. Ipay mo kadapo tada kami ngay mawat kadagiti na santuan na paraabor mo, gapo iti masansa na panangawawat mi kadakwada,
umadadumet kumati bunga damay pay ti panakay salakan mi gapuken Kristo nga apo mi. Amen. Thank you, Apo. Ti daytoy talo nga Domingo nga pa nagkakadwa tayo sumangputon tay padiyo bareng. Bareng sumangputon ta madamamamet ti gubaut di Middle East. Ket magna di aeroplano da di jay Dubai. So ngay kararagan nyo ta makasubli da into no Miyerkules or Thursday. Isonton ti mang misa no Domingo. Ni Apo padiyo. Mano kahito na santuan. Ag pagpagnada di jeg dinaratan. Nakita yo di nagnanda apo kaslamo la dinaratan so ang kay mapandi jayon. Adi jeda ngagkankanta ti kwak-kwak ko na yun kang kantahin da. Kwak-kwak. Dadang magayam di dinaratan. Jeg asideg ti karayan. Ti apo ti adda kada kayo. Bendisyon na kayo ti managit a Dios, ti Ama, ti Anak, and ti Espiritu Santo, tayon ti kapya ti Apo. Aldaw managyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo ken ayan, atungal daw ti naglabas kanya, ken kay tuyen ikot no aragsan. Yato na palabas malbalik.